Amen. Mari dihita. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Jehova, jowon na maaw jala alusak ko maibana, saidong anak ko do ibana jupa hagogotan, paluaw ko do ibana jala marmulia ibana bahenok ko. Say pamahapok kudo iba na sari matua, martua do nahudul ipangodingan ni natumibuli, jalan namian di linggoman ni pargogo na sohatudusan, namadok tu Jahoba, haporusaku jala partano batu aku, debataku marhaporusan tuhodo au, haleluya. Martang yang mahita,
Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak na galeon, di idaho nagogo do musunami, saitalu dohami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupangi dohami tuho, sai pargogoy jalapamo ng mahami maralohon musui, marhite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata imana tersurat di Psalmen 50 ayat 15. Jala jou maau jupa ari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji ho au ido sahatna atong rak mangidogogo mahita lau mangulahon na hobbar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobbar tu patik ni. Amin. Mari dehita. Tato poti madoseta nagudangi itu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus si pangulu hami.
Hami halak pardosa na dangolon, ro tujulo ni habangsa ni habadiaon mi, manopoti jala mangangguk kondosa nami. Masay jujut warsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata pabahenan nami naruay. Danghu haholongi hami siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, tuha matean saliling ni liling nai. Alay nama porus mahami nuaing tu asi ni roham nagudangi, mangido siyan nasa roha nami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham, si pangolu hami dohot ala ni guarmu nabadiay. Ale Tuhan, say asi maroham di hami halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod do hata ni Jehovah, unang ho mabiar ay au do siluluhon ho, nung nga pola hujo guarmo au napuna ho, hasangapon madidebata na digijang. Amen. Maredehita. Hatani debata trupuk epistel di parmingguata sadarion, imana tersurat di Matius 4 ayat sada sahatro di ayat 10 sada tajahama marsikat sorin. Dungi ditogihon to di ima Yesus tu halongonan asa diuju ni sibolisi ibana. Dungi didapoton si panguju ni ima ibananin nama, molo tutuho anak ni debata, dokon ma batuon gabi si panganon. Dungi ditogihon si polisi maibana tu hutan nabadiay, dipajongjong maibana tu atas bagas joro, dunginin nama madok ibana. Dunginin na Jesus mamadok ibana, dohot doon didok surati, dang jadi ujunanmu Tuhan de batam. Saluhut nai lehonok kudo tuho, molo-olo ho marsoba tuau. Dungi ditadikon si polisi ma ibana, jadi Roma akapar di surgo marhobasi di ibana. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Mari dehita.
taha tidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko nidongata sa hapor siyaw di sadok portibion, ra mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di porbadia, andorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua toru dong ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lahundul siamun na debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabegi makor sian ina Kamis diuduti madohot ama huria.
Tabege matikting namasa dohot si pamasaon di Huriatta. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Tapayut-ihut matiting namar ragam di Minggu 22 Februari 2026. Naparjulo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu info kafit lapatanna juwon na maahu jadi alusarku maibana. Topik Minggu jonok do debata uju jauh ahu. Napaduahon kelompok korot tu per minggu tanggal 1 Maret 2026 pukul 7.30 namangi sikor ina Hanna ina Deborah ama Jericho. Pukul 10 namangi sikor lansia ina Kamis ama Huria. Pukul 17 namangi sikor ina Esther ama Salom NHKBP. Na patuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 1 Maret 2026 naneng ro kita memakai bahasa Indonesia. Na papaton amplop resort di hari Minggu sadarion patupota do papungu amplop dukungan dana resort tapasahat mai ditiki pasahaton pilihan napa duahon napa limahon amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 1 Maret naneng ro on patupon ni Huriatta do papungu amplop tupak tu pembangunan napa onopon ruas daftar ulang manang keluarga nabaru mamuka Minggu sadarion tanggal 22 Februari 2026 nungagabe ruas keluarga naib baru di Huriatta imana perjolo keluarga ni amata sastra siringo-ringo dohot inata Yunita Simajutak nang majalo pasu-pasu pardongan Saripeon dari tanggal 2 Agustus 2025 di HGBP Cimanggis nasida tinggal di Jati Jajar Sada RT 2 RW 4 masuk tu sektor Bethlehem. Napaduahon keluarga niamata Jonathan Pratama Lubang Gaul dohot inang Kelawidia Marina Ropinta Sitorus nang majalo pasu-pasu pardongan Saripeon dina di tanggal 27 Desember 2025 di HGBP Cimanggis. Nasida tinggal di Jalan Danapuri RT Sada RW Tolu nomor 4 Kelurahan Harjamukti Cimanggis Depok masuk tu sektor Korintus. Na papituhon mulai Minggu ta sadarion nungga pida sian Huriatta ima keluarga Franky Maruhut Manalu Revina Boru Silalahi dohot 2 yanakon nasida sian sektor Efesus nasida pida tu HGBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggol. Na pawaluhon ruas nahona RPP mamuka Minggu sadarion tanggal 22 Februari 2026 hona ruhut parmahanion dohot pamisangon ma keluarga niamata T pardede Boro Simajutak dohot 2 yanakon nasida sian sektor kanan dang rajuma benasida ruas ni HGBP Cimanggis ala nungga mar Minggu jalagabe ruas ni Huria naso sapoda dohot HGBP nasida ima gereja duta Injil. Na pasiahon bona tahun PPD HGBP distrik 20 de Boskap di hari Selasa tanggal 24 Februari 2026 di Patupado pertangyangan bona tahun Persekutuan Perempuan HGBP distrik 20 de Boskap maringanan di HGBP Bogor Jalan Paledang masuk pukul 9 WIB borhat do seksi perempuan dohot Huriatta maddohoti ulauni nani uluhon padita resota
na pasapuluhon pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 24 Februari 2026 di sektor Korintus di bagas keluarga J Manalu Boro Tinabunan, di sektor Judea di bagas keluarga T Simatupang Boro Marpaung, di sektor Kanaan di keluarga G Aritonang Boro Ritonga, di sektor Efesus BPH na Makasuhuton, di sektor Galatia di keluarga M Panggabean Boro Sihotang, di sektor Filipi di keluarga Calositua El Sitorus Boro Harianja, di sektor Philadelphia di keluarga Nyonya Pasaribu Boro Aritonang, di hari Rabu tanggal 25 Februari 2026 di sektor Sion di keluarga E Siahaan Boro Opusunggu, di sektor Betania nama Kasuhuton Perhalado, di sektor Roma di bagas keluarga MJ Nababan Boro Silaban, di sektor Nasaret di bagas keluarga Situa SB Manurung Boro Marpaung, di sektor Kolose di keluarga J Munte Boro Marbon Lubabatu, di sektor Bethlehem di keluarga L Tumanggor Boro Pasaribu. Alamat pertanyaan Bui Matabereng di Barkot. Na pasapuluh sadahon torop ni ruas nama dohoti par minggu tanggal 15 Februari 2026 830 halak. Na pasapuluh duahon ruas nama ulang tahun kelahiran 26 orang, ulang tahun pernikahan 3 keluarga. Padita dohot Perhalado Hagape Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 23 Februari sampai 1 Maret 2026. Hatani debata na pasikopon las ni rohamuna na tersurat di Podatulu ayat 10. Di tangan na siamud do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Na pasapuluh tuluhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon 10 sia kepala keluarga godang na 2.725.000 rupiah. Na pasaplaton pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan minggon 10 pitu kepala keluarga godang na 2.380.000 rupiah. Na pasapuluh limahon keuangan huria 14.722.143.000 rupiah. Pembangunan 1.210.875 rupiah. Sentralisasi manang pusat 8.511.250 rupiah. Jumlah 24.453.268 rupiah. Molotung adong pilihan nasko tercatat manang salah redaksi akka pilihan ini asa dihubungi ma tu Perhalado radedo hami paninggaton maulate mahu pasat hami tu sude ruas nang pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2026 dohot hamulateon tuakan nasko pasahaton dope taingot ma manginang makarikoton pasahatosa ganuk bulat tuhuria marhite Perhalado sektor tabi. Akatiting manang informasi na sohu jahok kami suang soni manang titing parhepengon lengkap boy mata jaha di titing manang warta jemaat digital na boy dipidai marhite barkot manang QR code naung rade di bangkut tabi. Soni matiting na masa dohot si pamasaw di tonga-tonga ni huriata. Saya dipasuk-pasuk tuhat na mapiliani bahin sangap di guarna. Amin. Tabigi makor en harmonik.
Maret de mahita huhut papungu pelian sada dohot sadabi. Ave Maria.
Damene di batana sumurung sian salhut naroha, imana mangaramoti akati-ati dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madihita, selamat hari Minggu mak. Tajako mahatan di bata ima sian buku andung bidu tolu mamuka maisian ayat 40 rodi 57. Songono mahatana tangyo kamu ma panopotion di dosa. Sai mabak-bak do ilu-ilu ni mataku dang mar pasadian dang marhasonangan pai mamana tak manonggur Jehovah sian banua kicang mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boru ni hutaku sai di paburu-buru musuku doahu songon pidung soada paralaan nunga direndepon nasida nguluku di bagasan gudung lam di topason dope batu tuahu nunga pola di salpui aek uluku pola hudok tos maanon hosaki jadi hupa jojo maguarmu ale Jehovah sian gudung apalana bagasi ditangion hodo suaraku unang tung padau pinggolmu sian hoi-hoiku dohot sian angguk-angguki jono doho diari uju na jau-jau ahu tuho nimmudo unako mabiar ima sahatna huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus buku andungon dang boy tarsirang sian buku ima panurang Jeremia na sinuratona dung hadadabu ni Jerusalem tutoru waso Babel ditutung mahatai sudah pusat kegiatan politik dot ugamo dibangsui di lulu latakon tu Babel gabe masa ma paru kilombolon di tongani bangso Juda raja bangsawan dok sudia kana pistar na trampil dibuan tu habuangan termasuk ma panurang Jeremia alani mamanginang huriana henolongan di bagasan Kristus Yesus molo secara politik nungaboy di dok magodo hadaulaton ni Juda songon bangso na terjajah di toruni huaso ni Babel lam martabama akana pogos di tano Juda kehancuran muse di bagas coro ni debata di Jerusalem gabe sada goncangan nama sai balga di bangso Juda ala di haporsiona sida do ima songon inganan ni debata di tonga-tonga ni bangsona ala ni godang ma na merasa siana sida gabe na meragukan mempertanyakan kehadiran ni debata ala ni na songoni na masa di bangsoi godang na merasa di pasombu debata nasida jala godang na menyadari ala ni dosa nasida do ubah gabe masa parukilani di bangsoi ala ni mamanginang huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus di situasi na keadaan na songoni matutu bangsui gabe di dok maon buku andung mengandungi mabangsui anggos di Alkitab didok doi ratapan diratapi dibereng diida mengandungi nasida lungudo marnida namasai laho merefleksikan
Ima kolektif di bagasan roha nama nosoli karena mereka sudah rasa malu atau penyesalan uhud ma seruanon ima andungon bertobat seruan pertobatan dohot pakirimon alani namasai dibangsui. Tradisi akaede dohot tangiang nasida gabe muba songon andung namang gombarhon ima arsak lungun niroha dohot parukilon na di pasat nasida tu di bata boima dohonon rupani buku andungon ima konteksna kehancuran nasional ni bangso Juda na mengalami penderitaan politik. Sarupa mai songon di bangsota namasa nuengon. Nunga dihilala bangso Indonesia alani politik menderita ma bangsona. Dau sian debata ujungna Roma aka bencana alam paingoton panggum-gum yoni asa mulak tudalan ni dibata. Mereka harus sujud pemerintah Indonesia di hadapan Tuhan. Mereka harus bertobat sebagai pemimpin bangsa dari yang terkecil hingga yang terbesar. Mereka harus bertobat. Kalau tidak bertobat, Tuhan akan tetap menghukum. Alai imatutu gawe bangsa na met donahona. Sarupa do buku andungon turupukon nuaing songon namasa di hutata bangsota bangso NKRI. Alani mamanginang huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus bolo tungpe namasa nuaing songon na diturupukon masa di Republik ta unang hamu mabiar inna dia parpudinakin. Jangan takut, berserulah kepada Tuhan, maka engkau akan selamat. Unang godang pagodaku ita mamikiri ina masai urusan itu hadui urusan tuat debata do sito palangit do saluhutna anggo hita iko marsobama martangi yang mahita tau dukoma sia serep ni rohata mulak tudalan ni debata unang gabe masa songona masa naso hinalomoni rohani debata songona diturbukon. Alani mahuriana henolanga di bagasan Yesus Kristus termasuk keruntuhan ekonomi, krisis haporseaon, dohot krisis identitas budaya na marpardomu mai gabe berpadu ma buku andungon gabe andung ni nasida mau ratapan ni nasida maun bangso Juda. Jadi turpukon gabe persiajara madihita di kejujuratan napatar di tiki pasahaton ima parukilota tuadopan ni debata arsak niroha do parukilon alani krisis ni ngulu nata adopi. Alani mahuriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus. Bahkan nasida hira kehilangan identitas dosa sitongna dia kana masa di bangsa Judai. Baik akka persoalan ni nasida. Songoni nang persoalan nata adopi di tonga-tonga ni keluarga. Uria nang bangsot tanwaengon. Saluhut naing tabuan jala tapapatar tuarupan ni dibata marhite posni rohata namar Tuhan namar debata gok hasatiau mahita namar Tuhan namar debata unang neang hita namar Tuhanon do namar hapursianon tugu mahita gomos mahita maniup hata ni debata marhite hapursiota gabe si ihutoni Yesus Kristus. Amanginang uriana henolongan di bagasan Kristus Yesus di igil turpukodo tu hita sude umat sude bangsa kana porsea
Songonan ni dok dia parpu denakin unak koma biar. Jadi apa nama sa manginang di keluargam, ala ni anak komu nang paupum nang keluargam maniku unang mabiar. Pasa hati saluhutna holan tutuhan di bata marhite tangyang muna. Arsakon aluhon sudi. Unang gabe pikiranmu gabe marsaito. Unang tarlumo bima aka na keluarga baru unang sotimbulan non perceraian manang persirangan dang lomo rohani di bata mulo masai lias maisian hita saluhutna. Amin. Demikian juga baik pun di pekerjaan kita nang pegodang aka siado patah nasian atasata manang nasian toruta manang nang dongat tarupani. Banyak dalam kehidupan ini persoalan-persoalan pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga yang selalu dihadapi manusia, sehingga seakan-akan dunia ini menakuti manusia, sehingga itulah jalan dunia ini jauh dari Tuhan. Dunia ini berusaha selalu bagaimana supaya anak-anak Tuhan buama asa akan apursiai lam dao lam holang dang marsaur bedenggat dohot de batana. Ido usaha-usaha ni portibion. Songona di pasah manakin di epistelakin menu-menu di pengunjuran ni Tuhan Yesus alai ala na uduk Tuhan Yesus jala ditiup dohatani di bata pangalusionna disudenai pamonakon ibana. Jadi marsiraina do epistel sinakyaning dohot nang evangelium di minggu tasadarion. Akin ngatai deon ahape namasa di ngolumon ingot Tuhan menjagaho. Tuhan menjagaho. Di ayat parjolo nakin jonok do debata. Tuhan dekat. Tuhan tidak jauh, tapi manusia selalu menjauhkan diri. Sarana tiki mamora ibana sonang ibana lupa tutu hatta marsoba marite aka parmingguan nang akan asing. Gok aka alasan-alasan naso masuk akal alai sai dibain-bain mai. Dungi marsaib mai bana, dungi sa matu hamatena dan adung be dileon partikian pertobatan. Dumengga dope molo dilean partikian pertobatan. Alani mubama nasongoni. Mubama nian bangsui. Unang gabe tariut ihut alani perpolitikan kehidupan politik na selalu membawa menjadi sengsara. Gabe lipe hita rarat dan sidung aka ulau tatabain lupa hita martuhan lupa hita martangiang lupa hita marsomba lupa hita pasato sude aka ulau ta tuarupan ni dibata lupa hita dinasa parukilota na met nang geleng pe na pait manang natonggi ta arsak konta pasat tu debata tarjolo do jolmai di bayan do di pacebuk ate songono mangulu namin waeng omma na dia lusima na lomohan rohana molo direspon di chat muse aku tahenar aku. Orang-orang Kristen hendaknya jangan demikian. Pertama, Bapak dan Ibu saudara berdoa sampaikan kepada Tuhan semua masalahmu, semua problemmu yang kecil maupun yang besar, jangan dahulu di dunia maya, tapi terlebihlah pertama-tama, lebih utamakanlah kamu mengadu, memberitahukan semua kepada Tuhan. Jangan takut, karena Tuhan dekat, karena Tuhan tidak jauh, karena Tuhan tidak tidur, karena Tuhan terus berkarya. Mangula do terus debata.
daksongon hita ocol maon mula siana non istra ma ita satukin mau tung peadong neng sidalan nota baru ma lalu hita mardalan dotlan akan asing aka rencanata di minggu sadarion aleolo dorah hita non mangan non mabiar hita di bereng di boto hala Kristen martangiang manang di dia dangolo martangiang aturan sitangnya konon nih si pangano nih molo mangan di luar kan itu saya jut habiaran na di habiaran ni halak nama dok dirina Kristen siuton Yesus Kristus. Jadi itu tidak patut dicontoh. Tapi yang patut dicontoh yang diteladani adalah orang yang berani berdoa dimanapun. Tandanya mengatakan Yesus Tuhan ada di mana-mana. Yesus itu Tuhan dekat, dia tidak jauh. Jadi nungatung masai dengan nak isudi enditai. Tarumo bima nani dia ni pungan ama harmoni nang ina kamis sudi edi nak kidingkan. Alai di pahot mai komos ma di Ethiopia naga bijamita edi. Alani mahuriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus nakin didok unak koma biar. Tuhita di partikianon masai relevan mangalehon posniroha ketabahan untuk bertahan patubuhon habaranion menghadapi akan tantangan ancaman tekanan persoalan na borat di ngulu tahun ala jonok do debata madok unang mabiar hita unang mabiar nang pe masai balga ancaman di nguluta di Portibion nang pe naing pamateo ni Portibion hita unang mabiar hita ai di dongani do hita menghadapi sude akana masa di Portibion ala jonok do debata taingok mamanginang. Marilah kita mengingat semua lagu yang pertama itu, Tuhan itu dekat. Makanya jangan jauhi dia dengan perilaku dan kelakuanmu dan perbuatanmu. Bisa saja perbuatan manusia itulah jalan untuk supaya jauh dari Tuhan. Dan itulah keinginan dunia ini. Dunia ini memberikan banyak menu. Tetapi sesungguhnya itu tidak kekal. Itu adalah menjerat, untuk mencekik, untuk menghantam, untuk menghancurkan manusia-manusia yang sudah Tuhan selamatkan. Alani unang mari suang bayanomu, unang mari suang bayanota hapor seotaon. Namia do Tuhan debata marhite hapor seota di daging nang pamatakta mangulosi sude aka ulota mangurupi hita di ganup persoalan-persoalan yang uluta dakya talu hita manginang molo ta odolhon hapor seota laho menghadapi sudi akan masa dohot nanaing si pamasaon di ngulu tahun. Kita tidak tahu lagi apa yang akan terjadi karena dunia ini terus menangis. Olo dosa tokin roh rimbusi masih kacang roh angini dang nyatusan alai dang gabisi pikirotai alai martangi yang mahita tai ngok ma jonok do debata do na paluaon hita debata do na ikop pamonakon hita songon ibana na pamonakon sude panguncunan na binahini sibulis di epistel tainakin unang lupa hamanginang. Dan ingat bagi kita semua kalaupun banyak pencobaan unang tung tabagali-gali dagitay dia kana marsait pe nianggap mau nang marsait molo na hotdo gomos do humaniuk tuhani ikkom pamona kon na honon alana olo do marhite parsaito ni ro panguncunan hagaleon lam conok ma lam dauma siat debata ido dalan ido lomo ni rohani Portibion alani tapamanat lam tapamanat ma lam tapahot lam tapajonok ma martuhan hita martuhan Tuhan nasatia mahita
Di namar Tuhan ita, di namar haporsion ita, namar haporsion nasatia mahita. Nunga tunggodang di binahen debata tu hita. Di lehon si pangano si numon di lehon sude akadak danak boy masikola dotlan akan asing dangadong nahurang amanginang. Alai dinalaho mamuji doh pasangapot debata tung songoni mahita tapa gale-gale tarlumobi ma nunga piga-piga mingguon hulaon akapea hotik donaro asau paingot tu hita PAI lau mamuji Tuhan itu. Dung PA baru mar latikur. Unang dung naing maratikur gudang naro. Ale tiki PA ano may naro hatta. Modum-modum raja buna manangitia. Dang buy hita songoni. Neang-neang do songoni namar Tuhan amang inang. Ikon paingotok tudo di bagasas dari on marhite turpukon ala songonima namasa di turpukon songonima namasa di hita ala gawi persiajaran mon ala di igil turpukot do tu hita unang mabiar hita di sude kulmit ninguluta di sude nasa namasa di hita debata jonok debata mandongani hita debata maniup hita dohot gomos ikon pamonakon ni debata do hita dang taluhonon ni dang bui talon ni portibion hita alani denggam mahita namar Tuhan dapat tuduh ma identitasna dina diunjuni simbolis Yesus di patuduhon ibana do identitasna anak ni debata dang di patuduhon mana huasona mangalusi pangunjunan na dilehon simbolis songoni manian hita pamonakon sude gulmit ningulu taon sude akka na tadok paru kilon ningulu taon jadi bertobat maita manginang akanong bertobat ba gomos ma pertobatanna unang sandiwara bertobat mahita asa toktong di bagasan hatiuron hita mardalan dangadong nahurang na binahin ni debata bui mangan bui minum hita di leon do arta alay unang gabi lupa hita unang gabi gijang rohata gabi hira naong sibuk mahita siya debata dang serius hita mangalehon partikiat tu debata dada si pangano si inumon harajaw ni debata luluy hamu maharajaw ni bata jumulo baru pay lehonon nama aka odeng tuhamu konido nang palatangi-tangi kamu na ini ikong gabi o ikong hasangapok ko ikong mamora o asayar kay halak sesat dui hatay unang pala patangi-tangi hamu harap aka menu-menu na di portibion ikong mamora ho ang godang nang yargi halak ko ikong mamora ho ikong songonok ko danga dongi mamora doho hapor siamu jala monang jala sangap doho molo di bagasan na di patuduho identitasmu Kristen na sasitongna dan Kristen na timbul Islam mula dong ulat tardidi Romai mana maka tidak persian Romai bana andurang soi masai gudang ma ulaon naina macam ma ada dung marsait repok masudi manangyakon mangidu tangiang yang busongoni selama kita sehat mari kita berikan kesehatan kita yang lebih utama pasangapon Tuhani ikoni do parjolo baru matuaka dongata baru matuaka bisnista baru matuaka parkarejuata asa tiur pardalanan ningului asa di bagasan hati oroni di lehot di batama hai pason nasikop daus siana kaparmaraan daus siana kasait alai lamar tambah ma aka pasu-pasu pasahaton ni di bata jala ikon lipato matangan madok mau liate Tuhan dada ala pikiraku, dada ala hamaloku, dada ala hamoraku, alai hodo Tuhan sumber mual ningulukung. Konido dohonon. Jangan sekali-sekali mengatakan
karena aku keakuan anggoe kode-kode ni sibolisiri mambain penghunjunan di hita alani manat mahita namar huriaon manat mahita namar kristenon manat gomos mahita maniup sasadatsa tuhata Yesus Kristus marhite hamatianna marhite pengorbananna natung masai dangbui baenon ni jol masongoni godang akka na ta taon godang akka parukilota amanginang alai dak songon na si taono ni Tuhan Yesus tope si taono ta alani unang pagale-gale kamu daging muna lau martuhan ala iko bangkit semangat jala ikon monak kamu maralohon sudi aka uti-uti ni sibolis gogo ni portibion di namangalehon menu tuaka anak-anak ni dibata boha asa sega boha asa dao boha asa unang bimartuhan ibana asa margati ha porsiona gawe tuha porsion na sotakas holum ibana dang ditandai mana di bata. Alani mahuriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus pos marohata unang mabiar hita jonok do debata jala debatado nabui pamonakon hita alani uduk mahita tuhatan di debata tatiok maibana. Amin martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asidot holong ni roham dot dengan diwasam na setok tong Tuhan mangiring-iring pardalan ang ngulu nami. Tar lumobi siya nasugot manugot di dungoy ho dohami. Bongot kami siya pudo manami Tuhan. Jala gira tok tong Tuhan diarako hami dipaheho hami asa manguduk kon rohan ang pikiran nami mariti bagas joromon. Atong moleate ma Tuhan nunga saat ami dison nunga tok tong hami marsomba mariti ti aka ede endekor nang ede puji-pujian nang hatam di bagas darion Tuhan nunga marsaringar di bagas joromon atong hatami ma Tuhan na ikomian di bagasan hati-hati nami nang roha nami asa mangarajai salut na Tuhan asa nasa na mangambati ngulu nami arsak nang pandilan na si parukilo na neng adupon nami alay toktong homak kamonakok kami ala jonok doho Tuhan alay say hami jolmado olo pada udahon diri nami marhite naso pala ubigi hami hatam atau ngasima roham diami Tuhan urupi mahami Tuhan asa tung lamargo hami madalani ngulu nami pamonakko sude Tuhan ngulu nami on Tuhan alat tung masai berat do ngulu nami di portibion saya berusaha do portibion Tuhan mangaleon akka nasinakapna asa lam dau hami akka siutomu Tuhan atau unakol parsa orang nami doto Tuhan tiok mahami gomos arahon urupi mahami di sude aka pardalanan ngulu nami debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami sok songoni matahe Tuhan nang aka ruas ni huriam sok songoni nang di bona tahun PPD HKBP nanaing sibayan nonona sida Selasa 24 Februari 2026 atong Tuhan homa Tuhan na menuntun mengurupi di sudiaka perempuan sa distrikon de Boskapon satu tuga bisa da ina na gabisiti roi na sida di sudiaka humal yang na sida Tuhan saksoni mate Tuhan nang di aka partangyangan say homa Tuhan atok tong pa heheon sude aka daging nang toti ni ruas nuriam asarap mamuji pasangapong guarmu na badiai na sida Tuhan asa homa Tuhan na lebih diutamahon na sida ala hodo mual ni ngolu na sida saluhut na Tuhan debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami sok songoni matahi Tuhan nang keuangan ni huriam baik pemasukan nang pengeluaran saya mamangalian haka habisuhon dinalaho huriam memakai di kegunaan na tepat asima roham Tuhan leon habisun salhutna di sudia ka parladum nang di sudia ka ruas ni urian Tuhan asa marbisuk na sida Tuhan lau mangaluga toktong aka rumah tangga na sidabi asa di bagasan gomos ni roha hasation na siyako Tuhan toktong na sida maniupo mangihut toko Tuhan dewata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami atong pasatay minggu nami di namanugo Tuhan
Dina mabuka dok mengunjungi anon sai homa mangaramoti mama sumasuhami. Sesama dosa nami na godang ituan. Asa unang tarlamba aka pasu-pasu nang pasatung tuami ganuk marsarsada. Om matang yang nami lelek nami Tuhan. Nau sombo kami marhite-hite guarnya anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami martangi yang nami Tuhan. Amin. Mari dihita los tapasak ma peliata.
Saya manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banu Tongon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak kon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar hom madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu horas madita.